orðin 4 og 2 harðir eru mættir á sína vakt hér í FM 95 Blö. Auðun Blöndal heiti ég og beint á móti mér situr maður sem já, kannski ekki sá skarpasti en eitt sá skemmtilegasti. Hann heitir Egill Einarsson, verður velkominn. Akkur þetta er ekki bara hrósum að þú verður niðurlega með leiðinni. Fyrst það eitt sá skemmtilegasti? Það er ekki svo skarpast að segja naut heimskur. Ég byrjuði þetta, frábært. Það er mikill mun að vera ekki svo skarpast og vera naut heimskur. Þú ætti að segja, hann er naut heimskur, en hann er skemmtilegur. Það er basically hvað þú sagðir. En ég reyndi að teka allan daginn og skemmtilegur en gáðaður. Já, ég meina... I'll take it. Takk. Það er ekki game, það þarf engan snilling til átt að segja því að við erum ekki þeirri skörpustu, sko. Nei. Við erum ekki mjög gáðaði menn. Eða við erum allt niður okkur. Já, ég meina, en við höfum gaman að lífinu. Þú er mjög gaman að lífinu. Ekki þú? Jú, reyndar. Sérstaklega á föstum. Já, en sko, þú er alltaf sagt við mig að þú er aldrei verið betri. Hvernig ertu þennan föstudagur? Ég hef ekki verið betri. Ég meina. Æ, bara þannig. Fyrir auðvitað það snjóaði í gær og rigning í dag. Nei, snjóaði fyrir þetta eða ekki? Já, fyrir þetta. Það er líka rok og rigning og viðbjóður, en við nefnum ekki að grenja við því, maður. Nei, en veðrið og ég ætla skít. Já, það er búið að vera... Ég ætla ekki að láta það að pyrra mig. Hvað er eitthvað pyrringur Ingo við ykkur? Já, nefnir, hvað er hann að gera svona? Við getum verið að hringja kannski í hann í dag. Það er einhver þingi honum, hann var að spila í gær og eitthvað. Snjóri í fyrir þetta, sól í gær og rigning í dag. Það er allt í gangi og honum gæða núna. Það mætti halda Ingo við ykkur væri bara í einhverju rugli, sko. Já. Hvað, langt sér ég heilt í hún. Er hann þá að spila Men of Many Colps á 50? Já, hann var að spila í gær held. En við erum með veistklandingur í dag, kæru hlustendur, eins og alltaf. Það eru fastir liðir hér eins og venjulega. Og já, það sem að ber kannski hæst í dag er að ég er með rosalega fréttir. Já. Sem að tengjast þér. Það er rosalega fréttir við það. Þetta er kannski ekkert rosalega fréttir, en ég er með smá surprise handa þér. Já, hvaða helviti surprise? Afsakið frönskunum mína. En okkur er dónaskap? Ég nenni ekki eitthvað surprise. Ok, maður sjá. Maður tróða þig upp í... Veistu, ok, þú veist hvað surprise er, eða ekki? Jú, ég veit þú er heyrt hugtakið surprise. Ef ég segi þér það núna, þá er það ekki surprise og eftir. Ef þú heyrt hugtakið I hate surprises. Nei, ég hef aldrei heyrt það. Hver elskar ekki surprises? Ég muni hefna mín. Ég ætla bara að segja núna, ef þetta verður okkur viðbjóður og hefnið mín. Þetta er engin viðbjóður. Ég er svo lítið barnið og ég hefni mín. Já. Ég veit að ljótt, það er það sem ég geri. En byrju hefnið, þú gerir nú ekki annað en að stríða mér hérna í þessum þætti. Þó að ég sé með smá surprise á þig. Ég hef auðvitað að kirkja þig. Hefur eitthvað kirktur í beinum þetta? Nei, viltu verða svo fyrst eða? Ekki sleppa því. En við erum með, já, fasta liði eins og alltaf kæru hlustendur. Ég get ekki sagt okkur surprise en það kemur hér á eftir. Robert. Og svo erum við bara í fantaskapi. Stjáni Stuð var að senda mér, já, Stjáni Stuð invited you to play Coasterville. Þá veit maður að gera eitthvað rétt. Það er föstudagur og klukkan orðin 3 mínútur yfir 4. Ég hef ekki spilað þetta lag alla vikuna, þannig að það er komin tíma. Þetta sokkið, þetta er nýkomið út maður. Settu sokkið þig, gera dröllum greiða maður. Nei. Ég er að passa mig að fá ekki leiða. Þess vegna spila ég ekki á 5, ekki á miðvikudegi, ekki á 3. Ég er með stuðlag í dag sem er í ruglun. Það er ekki komið gott af stuðlagið þínu maður. Og pluss líka, ég vil fá að heyra Gentleman sem er upp á slægjum í dag með King Psy. Það er Gangnam Style gaurinn. Ekki sér. Jú, það er að fara að gerast. Það er alveg saman að þú setja Psy Hater eins og allir aðra í Íslandi. Ég elska hann ekki. Hvað heitir nýja lagið hans? Gentleman. Það er stórkostlegt. Okay. Hann er komið 160 miljón views á 5 dögum. Gaman sjá hvað sé JT frændin er mörg views á þessu ógeðslega lagi sem þetta spila núna. Hvað heitir lagið hans? Akkur svona? Nei, ok, hvað heitir þetta lag? Mirrors. Já, það heitir Mirrors. Já, hann er með heilt 27 miljónir. Hörðu, 27 miljón views. Hver er að setja það inn? 19. mars. King Psy hendi inn læginu sínu fyrir 5 dögum, hann er 160 kúlum. Þetta er svo niðurlægandi. Þetta er svo niðurlægandi fyrir því, hvernig getur þú setið þetta? Hvað voru margar miljónir sem horfðu á 2 Girls 1 Cup? Var það skemmtilegt vídeo eða? Nei, það var viðbjóður. Fólk sækist í viðbjóði. Það er komið hér að slúðri dagsins. Okay. Og ég ætla að byrja á Sharon Osbourne. En ég er búinn að fjalla... Sharon Osbourne? Já. Hvað er ekki að segja hann? Ég er búinn að kalla það hér í vikunni að hún og Ozzy Osbourne búa ekki saman lengur. Ozzy fór í rugli, byrjaði að drekka aftur og hendi sér eittilifum. Fjall hann af vagninum? Hann fjall af vagninum, greiði kallinn og þau búa í sikur lagi. En Sharon Osbourne sagði núna í viðtali í gær að hún muni ekki flytja aftur til Ozzy Osbourne fyrir að hún geti treyst því að hann sé hættur að drekka. Hann vil nú samt meina að hann sé búinn að vera edrú núna í 44 daga kallinn. Ok. Og já, vel gert. Og saknarinnar, já, ég vorkin Ozzy. Það er einhvern veginn, eftir ég horfði á
þættina þarna með sín tíma. Þetta er góðu kall sko, maður bara finnur það einhvern veginn. En hann er að glíma, hver hefur sinn djöfull að draga og hann er að glíma við. Hann græðir þetta. Já, við vonum það, eins og ég er búin að segja nokkur sem hér í vikunni að það er eftir allt sem á undan er gengið hjá Sharon Osbourne þá hlýtur hún að geta fyrirgefið hann með einu sinni enn maður, með ekki? Auðvitað. En ég fíla hana samt, Sharon Osbourne, hún var góð í X-Factor og eitthvað skemmtilegt þarna. Svo er það næsta slúður og það er af Jaden Smith, veistu hvað það er Egill? Jaden Smith, eða ekki sonur Will? Bing, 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 hárrétt hjá þér. Hvað er hann gammal, 9 ára eða eitthvað? Nei, hann er 14 ára og hann vil meina það að Barack Obama hafi svona óbeint sagt sér að það séu til geimverur. Það er náttúrulega, það er oft fjallað um það að forseti Bandaríkjanna viti hvort það er komið geimverur eða ekki. Og hann segir í viðtali mitt, hann Jaden Smith, að hann hafi spurt, hann var bara að chilla með Barack Obama daginn, 14 ára gutti. Það rúlar hann. Já, hann rúlaði þannig. Hann var með pappa sínum í Hvíta húsinu og spurði Barack Obama. Það er ekkert að spurja hann að því, það er til geimverur, sko. Það segir sér nokkuð við sjálf, sko. Það er basically bara segir sjálf, það er til geimverur, það er til geimverur, punktur. Þannig að þú trúir á geimverur? Ekki vera svona vitlausöðun. Við erum 1 billjónasti af þessum helvitis geim, heldur að sé bara ekki lífnestar annars, það er svona vitlausöð. Herðu, beitu, hvað skreið upp í rassina? Það er voðalettu pirraði maður. Heldur að aldrei einhver geimver að sest upp í flugvél sinna, ég ætla að kíkja á þessa og gera þérna. Akkur hefur við ekki hitt hana þá? Akkur hefur við ekki séð hana? Kannski eru hitt geimveru, veist það ekki? Kannski hugi geimvera? Kannski þú geimvera? Með hvernig þú hagaði þetta í dag? En allavega, hann spurði Barack Obama hvort það væri til geimverur og Barack Obama, í stæðan fyrir að hlæja og segja hann að það væri ekki til geimverur, þá sagði hann orðrétt I cannot answer this question, Jaden. Þannig að hann myndi meina það, hann er svona óbeint verið að segja honum að það væri til geimverur. Auðvitað. En ok, ef þú segir auðvitað Egill og hættu nú eitthvað svona bölvu og svona og taktu hérna pyrringu núna, það er föstudagur. Ég bölvaði ekki neitt. Þú sagðir, heldur við sem eini sem og svo sagðir helviti. Já, algjör óþarri. En ok, ef það er til geimverur, á hverju höfum við ekki séð eins og núna, nú eiga allir, það eru allir með síma sem getur tekið vídeo, myndir, það myndi ekki fara fram hjá neinum. Það er bara YouTube og skrifa UFO. Og hvernig heldur það að líti út? Vídeó þar, sko. Hvernig heldur það að líti út geimverurnar? Það er bara eftir hvaða geimverur við tala um, þetta er ekki bara til ein gerða geimverum, slakað á, sko. Nú, ok. Það eru milljón nettir til Blondale. Ok. Og heldur þú, þín kenning er að það hafi bara verið líf á jörðinu, öllum hinnum plánetunum, ekki. Já. Þetta er svo villust, það er næsta, hvað varum við, ekki slúðri? Hvað segir þið? Er slúðrið búið það? Nei, ég átti 1 eftir. Hættur við? Nei, ég á 1 gott hérna. Ok, hvað er það? Þá að gera myndum Yoda. Það var svona spin-off úr Star Wars 2015. Og Yoda, litli græningallinn, hann er að fara að fá sín eigin mynd. Og ég persónulega, ég mun fara þá mynd. Þannig að Sverrir Bergmann mættu fyrir Nexus 10 klukkutími fyrir miðasölulega. Með tjaldi. Með Yoda eyrun sín. Þeir að koma miðandir. Já, Sverrir Bergmann, já, sammeilur. Hann elskar Yoda. Hann æður hún líka mjög vel. And the movie it is. Já, þú nærður Nei, ég honum. Nei. Máttu þetta ekki gott? Nei. Ok, við ætlum að setja núna á gott lag sem heitir One Day. Nennuð þú fyrir bæði mig og hlustendur að koma þér í gott skap. FM 957 og kjúklingastæðurinn Suðurveri gætu boðið þér út að borða. Fylgdu með í þætti Þórðar Daniels helgar og þú getur unnið máltíð fyrir þig og þína á kjúklingastæðunum Suðurveri. Hraðpenningar. Send okkur SMS í 1917 þegar þú þarft lán. Hraðpenningar. Betri þjónusta. Alltaf live tónlist á föstudagskvöldum frá klukkan 8 og ískaldur Egils Gull á 590 krónur. Skemmtigarðurinn Smáralind. Sólbáðstofan Smart. 3 staðir, 1 númer. 533 33 50. I feel like there's something in this house. Frá höfundum Scary Movie, Scary Movie 2, Scary Movie 3 Scared? Lizzie, sweetie, there's nothing to be scared of. og Scary Movie 4 kemur Scary Movie 5. I've come back from worse than this. Komin í bíó. Það er 40% afsláttur af öllum pizzum af matseðli á Wilsons Pizza. Pantaðana í síma 581 1515. 10 gigabæt á stærsta 3G neti landsins fyrir 500 krónur á mánuði. Tal. Svona á samband að vera. Saman getum við elt atvinnulífið með nýsköpun og skapað farveg til að fjölga störfum í fyrirtækjum. Dögun xt.is
Áskrifendur í Stöð 2 Vild fá veglegan afslátt hjá samstarfsaðilum Stöðvar 2 í apríl. 40% afsláttur af bílaþvotti hjá Splass, 25% afslátt í skemmtigarðin Smáralind, alla sunnudaga og 10% afslátt hjá 10.11. Kynntu þér þessi og fleiri spennandi tilboð inn á stöð2.is. Stöð 2 Vild snilld. FM 95 Blö. Virka daga milli 4 og 6 á FM 957. Optimum Nutrition fæðubótaefnin færð þú í perform.is. Optimum Nutrition hefur verið valið vörumerki ársins í Bandaríkjunum síðustu 2 ár. Perform.is. Holtasmára 1, Kópavogi. Hversu gott blátt hrísskúlunissa? Temdu bara hvað það gott. Nissa, litríkt á bragðið. Þeir eru hlust á 2 harða hér á föstudegi, kæru hlustendur. Það 19. apríl, hvorki meira en minna. Nákvæmlega þannig. 2013, maður. Þetta fljótt að líða. Við erum hér við Egill í miklu stuði og það smá stress á Agli núna. Egill pínu stressaður og var að viðurkenna fyrir mér ástæðan fyrir að hann búin að vera pínu önnugur hér í byrjun þáttar að ég með surprise fyrir hann. Og að ég ekki bara fara í surprise-ið á núna. Ég bara ljúkaði af. Ok, það ljúkaði af. Ok, þetta samt ekkert, kannski ég búin að byggja þetta mikið upp, en mér fannst þetta hrikalega fyndið þegar ég var bent á þetta. Og það var, King Party hans sem að benti mér á þetta. King Jóhann Ólafur Schröder benti mér á þetta. Og, orðið að þannig, Egill Einarsson, hvað nú ertu orðin a respected DJ, eða ekki? Jú. Já, og gengur undir nafninu DJ Muscle Boy. Þú ert ekki svo Egill. Það ekki til annar DJ Muscle Boy. Þú ert ekki eini DJ Muscle Boy inn á þúti, því að það einn sem að, kalla sig DJ Muscle Boy og he DJs for Kel parties and gay events. Nei. Og svo myndin á honum, viltu koma og kíkja þess á hana hérna þar? Ég ætla að sýna þér, þannig ef einhver að fara að bóka þig. Ef þið googlið DJ Muscle Boy þá sjáu þið hann að DJ á svona gay events og hann með disco, hann verið að gaka hann með diskokúlu og þetta bara svo í sletta hans, þetta að disturbing photo, þetta bara, það eitthvað rangt við þessa mynd. Þannig að þeir eru 2 saman, þú og DJ Muscle Boy. Ég að gera þarna. Þetta bara, ég hef aldrei séð. Ég verður viðurkenni, mig grunaði ekki að það væri til annar DJ Muscle Boy. Nei, og það sem líka svo skemmt við þau, þeir eru ekkert ósvipaða týpur. Því að svo fór ég að googla hann og hann hérna... Er þetta fellow bodybuilder? Já, hann a fellow bodybuilder. Hann að lifta á fullu og... Hann far harð á tíma þá með núna? Já, ég meina, hann var með þetta undan þér. Því að þetta plaggat hérna, það sem hann að gaka einhverja diskokúlu, þetta sé hann Heldur hann sé gay? 2011 eitthvað. Held ég hann sé gay? Svona jafn mikið og ég veit að himinin blár. DJ Muscle Boy, já, hérna kemur. Já, kemur. Akkur var ekki bara að googla þetta? Ég er með allt niður mig, það. Þannig að þegar þú byrjar að auglýsa þetta partíð á spot, hvað helst það myndi koma margir? 1000? Ég var ekki alveg, auðvitað ég fylli hvað stað sem ég fer með, þannig að vantilega 1000. Já, það bara þannig, já. En því að það reddar með þessa gimpkúlu þarna, og hann með þarna. Hvernig talar hann þá? Ég veit það ekki. Þetta náttúrulega bara plaggat. Hann bara... Ég ætla ekki að vera með þetta plaggat, þannig ég lofa því. Nei, en nú spyr ég þig, DJ Muscle Boy. Af hverju er hann bara með gay events? Ég veit það ekki. Kannski hatar okkur gagginu af fólki, ég veit ekki. En DJ Muscle Boy, hvað minn alveg hvað ætlar þú að kalla það þá núna, DJ Muscle Boy, fyrst að það annar DJ Muscle Boy? Það ömulegt, þú myndir aldrei fara að kalla þig David Guetta, af því að það annar að núti. Þarft ekki að finna nýtt nafn. Mér grunaði ekki að það væri DJ sem héti DJ Muscle Boy. Já, sem sagði gay events og var að gaka diskokúlu á bloggatónu sinum. Þetta bara, en samt að hann að bodybuilder, það jákvætt. Já, ég meina, kemur það óvart, hann kalla sig Muscle Boy, það þarf engan snilling til að átta sig á því að hann a bodybuilder. DJ Muscle Boy, hérstu að það væri þá bara... Meina það segir sér sjálft þá að... Já, basically segir það sér sjálft. En ef hann á Facebook, þannig að hann að fá add frá mér núna. Já. Og ég að fá að láta hann heyra. Og það ég meina, á hann réttin á DJ Muscle Boy þennur? Já, ég myndi þá ekki láta hann heyra það áður en að þú ert búin að tryggja það nafni. En hvað ætlar að gera í þessu? Nú bara spyr ég, reyndar... Ég var að fá þess að frétti núna þenn. Reyndar finnst mér þú lélegasti DJ sem þú heyrst. Finnst þér hvað? Mér finnst þú lélegasti DJ sem ég heyrst í. Ég fer ekkert af því. En ég hef sagt... Já, fyrirgeðu. Það margt sem að þú fílar ekki mínu fari. Og þú segir mér það. Já, þurftur að segja mjög mikið. Kannski bara sagt, já, það 1 og 1. Ég fíla margt í þínu fari.
tónlistarsmekkurinn ekki eitt af því. Já, ég fíla ekki tónlistarsmekkið þeir, minnst það viðbjöður. Akkurat, þannig að við erum sammálið það. Ok. Og sko, þó Það ekki gaman þegar þú reynir að renna inn í mig þegar þú svoðum á hótelum erlendis út á limni. Hætti þessu, ég var svo, verði ekki að þessu bulli, Egill. Ég minnst það ekki gaman, voru ekki sharing? Ég var sofandi, Egill. Já, þið eru ekki sharing? Og ég veit að þú ert búin að íkja þetta svo rosalega. Við erum ekkert sharing hérna, við erum að tala DJ Muscleboy nafnið þitt. Við erum ekkert að tala eitthvað sem gerðist í ameríska draumnum. Ég þólir ekki sem DJ, en ég hef áhuga á þér sem DJ. Þannig að nú spyr ég, myndu þú halda áfram sem DJ Muscleboy? Guð minn almáttugur, þetta er good question, Guðaró. Já. Sko, ég sé ekki, hann ekki með account á Facebook sem DJ Muscleboy, en ég myndi búið til núna DJ Muscleboy fansíðu, það væri ein svoleiðis. Ok. Hann er gæla latur, hann er ekki með fansíðu. Þannig að þú varst til að stela því. En ef ég skrifa Muscleboy á Facebook, þá fæ ég Chinese Muscleboy. Og ég veit ekki hvað hans er DJ, það kemur hvergi fram, sko. Það er ekki DJ Muscleboy. En muscleboys.blogspot.com er til líka. Sko, ég held að ég vant engur þetta í hug. Nei, allavega, þetta var surprise-ið, það var nú ekki grófan en þann. Þetta er svona, þú er búin að eyðileggja með DJ-nafnum mitt. Nei, ég er bara að hjálpa þér. Og í trailetum, það kemur DJ Muscleboy. Já, þú ert að breyta því, maður. En ég er bara DJ Blöndal. Aldrei, ekki sjans, bara glemdu því. Þú er aldrei DJ Blöndal. Þú verður ekki að nota nafn mitt við þessu ógeðsluðu tónlistum. Það væri gott comedy í því. Það setur Robin. Ekki oft sem að við lækkum niður í lagi og... Afsakið þetta, kæru hlustendum, við þurfum að rjúfa útsendingu. Afsakið þetta. En hérna... Hvað er að gera? Segðu mér bara núna. Ég sé þú ert í sjokki, hvað er að gerast? Það sem er að gerast er, ég er bara á Facebook, hérna, þessu oft milli laga og ég er að chilla á Facebook. Eins og þú gerir? Ég er bara chillingin í Facebook. Ég er ekki að gera neitt, ég er bara að chilla á Facebook. Já. Hvað heldur ég reki augun í? On my timeline. Hvað? Status frá Brian Ecclepen. Brian Ecclepen sem er búsettur í Florida. Og hann setti status near Ormond Beach, Florida via mobile. Hann setti hennar status inn í gegnum síma sinn. Ég skilji. Hann tók upp síman og hendi hennar status. Já, ég næði því. Og hérna, hann hefur kannski verið on the move. Já. Hann hefur kannski verið á mótuhjólunu, ég veit það ekki. Já. Hann lagði því kannski, setti status. Ég sé þú ert í sjokki, Egill Einarsson. Hver er statusinn hjá King Brian Ecclepen? Hörru, hann setur statusinn. Ég er á mjög forrið. Já, og hlustaði nú. Nei, ég er að hlusta. Og slakaði á líka. Ég er pottslagur. Come than you are. Spenntaði beltið, segir hann bara. Hann segir, í dag breytist lífið okkar að eilífu. Uppróðumerki, taggar with Anna Christina Ecclepen. Ég verð að fara inn á þetta núna. Hvað segir það? Right now. Já. Í dag breytist lífið okkar að eilífu. Síðan taggar hann Anna Christina Ecclepen sem er kærastan hans. Hvað er að gerast? Ég sé strax að þú ert búinn að kommenta hjá hann what's going on, Ecclepen. Já, ég er svo forðið. Ég sagði what's going on, Ecclepen. Ég vil fá svar. Hvað er að gerast hann? Af hverju breytist lífið þeirra eilífu í dag? Þetta er 18 mínútur síðan. Hann setur þetta inn. Ég meina, hvað þarf að gerast í lífiðum til að breytist eilífu? Sástu þetta svona seint? Akkur þú ert á rjúf útsendingu, þú ert allt og seint með þessa fréttir. Ég var bara að skrolla niður og sá þetta hann að slæða. Og svo, hérna, málið er, Auðun, hvað þarf að gerast í lífinu hans til að breytist það eilífu? Vá, bara góði punktur. Og þetta er maður náttúrulega sem að lifir og hræðist í tónlist. Þetta er annarkvæmt gifting, barn eða plötusamningur. Já. Hvað er þetta þrennt? En sko, hann takkar hann inn. Já, plötusamningur, þú vilt að meina að það hefur verið að gera $1 million plötusamning. Já, bara að sæna. Hann var að kvitt í dag. Í það breytist lífið okkar eilífu, Ecclepen. Mér finnst, með fullir virðingu fyrir King Brian Ecclepen og hans tónlist, þá finnst mér ólíklegt að hann hafi verið að skrifa undir a multi-million-dollar recording contract. Þarna verði ég að vera ósamáli. Ég hef mér ekki mikið óvart. Nei, en ég er bara svona að segja, mér finnst það að ég hafa fótt lög á það, mér finnst það ólíklegt. Þá skilu við eftir, hann er annarkvort að fara að gifta sig, eða að, Queen Anna Christina Ecclepen er ólétt. Það er heldur það? Ég hef það, þetta er annarkvort. Í dag breytist... Þetta setur þetta á Facebook, sko. Í dag breytist lífið okkar að eilífu og gæti hann ekki allt í út að segja hvað er í gangi? Já. Ég sagði hérna, what's going on, Ecclepen, fyrir 4 mínútur síðan. Og hann hefur ekkert sagt. En sko, við þurfum að mála, hann mun líklega að svara. Ég heldur hann muni ekki... Það reyndar, sko, Brynjar Már, King Brynjar Már, eins og ég kalla hann. Hann er reyndar, sko, nett svona, þú veist, hvað ég segja, hann er ekki væminn, en hann, sko... Smá drama queen? Já, hann gæti alveg hendi sinna því hann var að kaupa eitthvað nýtt morgunkolln eða eitthvað, sko. Smá Heiðar Austmann í honum, eða? Já, nei, hann gæti. Segjum svo að, Brian Ecclepen
Hvað getur hann bara að vera skýt í sig eða? Nei, Brian Aquilpen og Kristína Aquilpen, Anna Kristína, segjum að þau fá sér alltaf venjulegt seriós og hann út í búð með gemsa sinn og kaupir hunangsseriós. Það væri alveg eftir honum að taka hann inn og segja nú breytist líf okkar að eilífu. Hann með, þú veist, þau eru heima hjá sér stundum á Facebook að segja manstu, já, elska og þau setja það inn á Facebook. Hann að svissaði úr Honey Nut seriós yfir í venjulegt. Gæti verið eitthvað svoleiðis kjaftaði. Líf okkar að eilífu. Kannski var hann að kaupa gymkort. Kannski þetta ný lífstilklæðum núna, það ætla að vera stundar ræktina, dagabeitt lítið og lífið okkar að eilífu. Já, kannski voru að fara sér kortir. Hvað var að gerast, Brynjar? Já, þú ertu byrjað að kalla hann Brynjar aftur? Ég veit ekki, bara stundum. Já, og kalla hann oft Brian. Já, þetta er Brian alltaf nýjan af þess. Hvað er uppáhaldslægið með Brian Aquilpen? Nei, Brian? Já. Mitt er Runaway? Já, mitt líka. Nei, það er bara þú vissi mig. Ég elskar Runaway. Sko, en alltaf, við munum koma með fréttir af þessu eftir hann lítur að koma með eitthvað hérna. Leið og hann svarar King Brian Aquilpen, þá munum við uppdata hlustendur. Sérðu þau saman á móti, sko, þetta er... Við komum með hér, tökum smá veðmál á þetta. Hvað? Kippa Corona. Kippa Corona, ok, hvað segir þú? Þú segir nýr plötusamningur, ég segir hann að sé að svissa úr hunangsseriós yfir venjulegt seriós. Ég segi wedding. Segir þú brúðkaup? Já. Hann sé að gifta sig í dag? Ég segi bara wedding. Ok, ég segi hún sjólit. Hann eða hún? Þetta er ekki Arnold Schwarzenegger, sko. Ég segi hún sjólit. En, sko, ég hef alveg rætt þetta áður hérna. En, ertu inn á Facebookin hans? Já, ég mun ekki fara að því, ég lofaði því. Þetta er A Man in Love. Þetta er ástfangi maður. Sérðu coverfótó og sérðu, hérna, profile pic. Hann er satt ekki með væmna coverfótó. Nei, þau eru bara saman á mótjólinu, bara flott. En þau eru að faðmast og kissast á... Já, ég veit það. Áhverju ekki svona mynda þér á Gurri? Ég er oft með svona myndir. Áhverju stóðu ekki að kissast við Sundlaug? Ef ég ætti mynda mér á svona mótuhjóli með þessa grifflur og þetta tattoo og þessi sólgleru, væri ég með svona mynda mér. Ég veit það. Það getur ekki allir verið Brynjar. And I'm eating at the beat like it gave a little speed to a great white shark on shark. 957 kynnir í samstarfi við Túborg og N1. Keflavík Music Festival. Stærsta tónlistarhátíð ársins verður haldin öðru sinni dagana 5. Lizzie, sweetie, there's nothing to be scared of. Og Scary Movie 4 kemur Scary Movie 5. I've come back from worse than this. Komin í bíó. Við erum stoltir stuðningsaðilar Andrésar Andarleikana, Atlandsolía, Akureyri. Þegar slys setja strik í reikningin, hjálpum við þér að sækja réttin. Kíkt á fulltingi.is og kynntu þér aðstoð okkar. Fulltingi, þér við hlið. Túborg kynnir. Ásgeir Trausti heldur tónleika ásamt Pétri Ben á Factory föstudagskvöldið 27. apríl. Miðaverðið er aðeins 2500 krónur og er forsala miða á Factory frá klukkan 5 alla daga. Atvið, takmarka magn miða í boði. Factory, góðar stundir. Það er 40% afsláttur af öllum pizzum af matseðli á Wilsons Pizza. Pantaðana í síma 581 1515. Milljónir í framblóði. Lottobóttur stefnir í 6-10 milljónir. Lifðu þér smá lottó. Við fögnum 15 ára afmæli Intersport á Íslandi með afmælisköku í Intersport Lindum og Intersport Bílshöfða. Laugardag milli klukkan 14 og 16. Intersport. Alvöru sport. Úrslita einvíð í Dominos-deild karla í körfubolta í beinni á Stöð 2 Sport. Brjáluð stemming og allt lagt undir. Hverjir standa uppi sem Íslandsmeistarar? Stjarnan Grindavík í kvöld klukkan 19. Tryggðu þér áskrift í síma 512-5100 eða á stöð2.is. Stöð 2 Sport. Besta sætið. FM 95 Blö. Virka daga milli 4 og 6 á FM 957. Frábært úrval af hágæða fæðubótaefnum frá Optimum Nutrition. Perform.is. Holtasmára 1, Kópavogi. Hversu gott er grænt perlunissa? Safnaðu frímerkjum hvað það er gott. Nissa, litríkt á bragðið. Tveir harðir hér með ykkur á föstu degi. Ég spyrði eiginlega áður við förum í næsta dagskráralið. Eitthvað að frétta að Brian Aquilpen? Hörðu, það er mikið af fólk að spurja og flestir að giska á ólétt. Sem þú með kipp á því eða ekki? Það var ekki kipp á því. Ég er með allt niður um mig. Nó, já, það er endar hárið. Það stendur hérna vinstri kantinum. Engaged to Anna Kristína Aquilpen. Já, þau eru trúlega, sko. Og ég segi wedding. Já. Ok. Er gifting í kvöld? Er föstudag? Ég hörðu, fólk giftir sig á föstudag. Kannski er það gift sig í kvöld. Ég geti verið með the winner. Í dag breytist já. En með næri sem velta verið með kannski vaknaði hún pissaði á þetta shit þarna, ólétt og sett hana statusinn.
Neist það líklara, ég held að þú sért líklega með The Winner og það að gera mig geðveik. Nefna þetta sé eitthvað svona lítið eins og seriósið, svo að tala um það. Það ekki fyrsta sinn sem að blöðmaðurinn vinnur þig í veðmáli. Hvað er það færi núna? Ég með spurningu, sko, það búið að vera að senda mig spurt og svarað. Ég var að spara eitthvað að ég getur verið spurt og svarað. Þú búið að senda þig líka? Já, ég búið að fá hellinga tölvupóstum. Í alvörunni? Já, ég er líka með spurningu. Það, búið að senda þig líka? Já. En þú veist, ég ætlaði bara að spyrja það, spurt og svarað, viltu að ég lesi líka eða þetta bara eitthvað sem þú lest? Ég meina, hefur þú að fá spurningar frá fólki? Alveg helling og ég... Já, auðvitað, ég meina, ég get alveg auðvitað. Mér finnst alveg komið tíma og ég svari einum, það ekki? Auðvitað. En er búið að senda þér líka eða? Já. Búið að senda mér líka, byrju, já, veist það alveg. Ok, fyrir geðum, hvað hrannast alveg inn hjá þér? Já, bara alveg sama með dating-síðuna, eina sem ég fæ. Ertu með það í dag líka? Það sjálfsögðu, hörru. Það komið gott af því. Ég er með góða fréttir. Ég var ekki, sko málið ég var ekki að fíblast síðast. Nei, ég er með góða fréttir. Ég er ekki að grínast, hættu með það. Já, ég er með góða fréttir. Gerðu það fyrir mig. Já, ég veit það er þín skoðun. Ég er með góða fréttir. Það er ekki mín skoðun, þetta er ég hann inni. Þetta er ekki bara skoðun mín. Ég er með góða fréttir fyrir því í dag. Ok, nennu að lofa með því. Nennu að gera með því, nennu að lofa með því eftir að þú lest þetta eftir að hætta. Ég er ekki að grínast. Ég er ekki að fíblast þér. Þú búið að sjá að þetta tók smá óvænt turn hjá okkur en að dating-sen. Hörru, ég er að fara að gefa þér a sweet surprise eftir, menn þú gast mér a shocking surprise, þar sem þú eyðilaði fyrir með DJ Muscleboy nafnum mitt. Ég eyðilaði ekki, ég bara sýndi þér að það er annars DJ Muscleboy að núti. Ég hef ekki viljað sjá hann. Ég vil ekki sjá hann. En það komið að spurt og svara. Já. Og... Ég er líka með spurningu. Ég líka. Ok, byrja þú það bara. Ég byrja? Já. Hvað ertu með? Sjá glottu. Hvað? Já, sem sagt, það sem ég er að fara að segja hérna, ég meina spurningu, byrju, og þú veist, ég á með tvær, þú ert með eina, þannig að ég les eina og þú eina. Já, flott, eina mann. Það þarf að velja hvora hérna, frábæra spurningar, ok. Það er frábæra spurningar? Ok. Kæri Gilsari, þú frómi fríðleiksmaður. Þú hvað? Frómi fríðleiksmaður? Frómi fríðleiksmaður. Ok. Hvað er það? Afiðin að senda þetta? Hvernig dattir þetta í hug? Ertu byrjað að lesa einhverja nýja bækur eða? Nei, slaka á. Ok. Þú frómi fríðleiksmaður, mikli vitringur og einskæra hreistimenni. Ég trú ekki að það sé þín grjótharða en þó leið undurblíða rödd sem les skrif mín. Þetta er það sem ég mun koma til með að hugsa, verið spurning mín fyrir valinu í beinni útsendingu af þeim 100 brefa sem berast inn til þín. Málið er að ég vil gjarnan vita hvernig þið tekst alltaf að vera svona auðmjúkur og hlédrægur varandi öll þau afrök sem þú hefur áorkað á lífsleiðinni. Sjálfur hef ég eiginlega alveg klúðra mínum málum, rétt eins og sumir. Hef ekkert til að vera stoltur af því miður. Sumir ég það? Það sem myndi það? Ég veit það ekki. Akkur horfður á miður og sagði sumir. Þetta er alltaf sama sagan hér. Þetta gengur bara út að þú sé það og ég sé. Ok, sumir, já. Og hvað? Rétt eins og sumir. Já, hann hefur ekki til að vera stoltur af því miður, en öðru gegnir þig. Hefði ég áorkað öllu sem þú hefur gert, myndi ég ekki ráða við mig. Allir dagar færi ég sjálfshól og stanslaus fagnaðarlæti. Það er nákvæmlega það sem þú ert, maður. Hvernig nærð þú að halda í við þig? Hvernig nærð að vera svona auðmjúkur? Þinn einlægi aðdáðandi Erlendur Ebenezer Valmundarsson de Flúr. Sem er því líkur meistari. Þetta er einhver skrítnasta spurning sem ég heyrti að þú ert montnasti maður sem ég hef verið í kringum. Þú gerir ekki annað en að tala fallega sjálfa. Erlendur ekki sammálaður annað? Nei, greiðilega ekki. Erlendur Valmundar de Flur. Erlendur Ebenezer Valmundarsson de Flur. Ok, frábært. Og Erlendur, þetta er ekki flókið. Sko, ríðu í gang, fyrsta lagi. Og það segir nú aldrei gert neitt. Ríðu bara í gang, þetta er ekki flókið. Og þegar þú gerir eitthvað sem stoltur af, ekki vera montað, það er ekkert aftalega. Það er bara astnalett. Já, astnalett ára montin. Þannig að þetta mín segir Egill Einarsson hér í beinni útsendingu. Og þá er komið að... Þá komið að minni. Já, ég fikk nefnilega að senda spurningu líka. Já, þú veist þetta spurningu. Já. Bara á mailið þetta. Já. Ok. Og líka að hrannast inn á Twitterinu mér. Hér kemur. Sæll og blessaður, King Blondell. King Blondell. Já. Maðurinn sem lætur ekki berja sig niður. Er Jason Statham bróðinn? Án gríns. Þið eruð alveg eins. Þegar ég heyri orðið hugrekki, þá hugsaði þig.
Er það satt og það bara flutt frá Söðurkróki, ekki þekkt neitt í bænum en farið samt bara og make a big time? Þú ert ótrúlega Blondell. Þvílíkt djöfisins hugrekki. Já, það er bara hvað, þetta er bara sem að sendi. Þetta er eitthvað lengsta, ég hef aldrei sendt mér svona langt hól. Nei, en spurningi mín er svo. Er það satt að þú sért 80 kíló og Deddi 220 og Gilsaurinn 96 kíló? Gilsaurinn? Já, hann stendur hérna, ég kalla hann ekki Gilsaran, heldur Gilsaurinn. Á frábært hjá hann. Og Gilsaurinn 97 kíló en bara 260 kíló er Deddi. Þannig að samkvæmt Vilks-formúlinni myndið þú vinna hann á Íslandsmótinu í réttstöðuliftu. Þú ert hvatning fyrir mig því að ég er 80 kíló blöð. Ég er enda bara Deddi á 120, en það get ekki allir verið Superman eins og þú blöð. Kveðja Stefán. Það er Stefán, það er ekki eitthvað að honum. Segðu mér eitthvað, hvað er Vilks-formúlan? Það er formúla sem deilir þá þyngdinspillir, en máli hörðu, það er Íslandsmóti réttstöðuliftu, það eru þyngdaflokkar það. Hvað ruggla er þetta? Þú er réttur í þyngdaflokkinni. En er ég að taka á þessari Vilks-formúlu sem sagt? Er ég þá að taka með þú? Þetta væri pound for pound, Vilks-formúlu, ég bara veit það ekki. Ég heldur sem hann hefur fram því þetta. Samkvæmt Stefán. Vá, Stefán var leiðilegur. Samkvæmt Steppa, þá var það. Hörðu, ég leiði Stefáni, senda spurningunni, minn daskólið. Já, þetta er... Hann gefur mér skít. Nei, ekki á reiðu mig, þetta var Stefán. Takk fyrir þetta, Steppi, og ég heyri það á Gilsaranum, eða Gilsaurnum, eins og þú kallar hann, að ég er að taka meirinn hann samkvæmt Vilks-formúlunni. Í stóra Brian Ecklepen-málunum. Hvað segirðu? Það er update. Ok, hvað er að gerast? Berglind Frances Ecklepen, sem er væntalega í The Ecklepen Family. Væntalega, hún heitir það. Var að henda inn kommenti. Ok. Hún hendir inn, hún þurfa að rýna þetta komment. Gangi ykkur vel, broskall, og til hamingju, broskall, sjáumst fljótlega, broskall. 3 broskall einnig sendingu, sem ég held að sé svona marga broskall í sendingu. Ég held að þetta er mjög hamingju sem fjölskylda. Gangi ykkur vel, og til hamingju, sjáumst fljótlega. Það er náttúrulega í fjölskyldunni, hún veit nákvæmlega what's going on. Það er engi búin að ælóta sig hvað er að gerast þarna. Samkvæmt þessu, þá var hann ekki að skipta úr Hunang-seríus yfir í venjulegt-seríus hann Brynjarmár. Það segir ekki gangi vel með það. En nú var eignast Tiny Little Baby, farðu gangi ykkur vel. Er ekki frekar svona til hamingju með Tiny Little Baby, farðu gangi ykkur vel, með hvað? Ég veit ekki. Með The Baby? Það er ekki svolítið eftir, bara hver er eignast barnið, til dæmis ef ég var eignast barnið, þá myndur einhver setja inn bara Guð hjálpi barninu. Já. Þannig að það myndur koma upp með mig þar, sko. Já, ég myndi senda Guð hjálpi þér og gangi þið vel. Það væri þú veist, en sko, Jó, bara gangi ykkur vel með en hvað segirðu, gangi vel með brúðkaupið? Gangi ykkur vel með hjónabandi? Hjónabandi, já. Er það ekki eitthvað? Jú, getur. Málið er, hversu flókið, ég veit hvað Brynjar er að gera núna. Hann er með síkó, hann er að horfa á tölvuna, hann er að sjá fólk dreytin statusum. Hann ætlar að tísa þetta. Hann elskar forriðina. Hann svarar svona, ef ég þekki hann rétt, 10 kvöld, hendur hann svari. Já. Vorum að skipta yfir í Honduras-seríus. Vorum að skipta yfir í Honduras, nei, þá væri hún ekki systir hennar að segja... Til hamingju, elsku þið, einhver Erna hérna. Hörðu, það er eitthvað í gangi. Ég skal bara senda, enni við sendið þessari Berglindu Frances Ecklepen engaskilabóð, hvað er að gera sér á Brian Ecklepen? Já, okkur ekki. Það er dónalegt, það? Nei, dónalegt, við bara þurfum að komast til bossi þessu að þáttunum er búin. Þetta er risa fréttir. En áður við förum hérna fara eftir í síðasta dating síðuna hérna. Þá ætlum ég að segja reitt sem að mér fannst pínu svona óþægilegt þegar ég var að lesa DFF á hann. Það er hérna á... Lestu bara það blað. Já, hérna á blaðsíðu 12, sáðinni þá stendur með stórum stöfum bendlaður við vafasama síðu. Ringulur reyði eitthvað punktur inn, birti nektarmyndir af íslensku stelpum og eitthvað svona. Það er ein mynd. Það er Blondell. Það er mynd af mér þann. Hvað er þú að gera á þessu klámsíðu? Þetta er bara ógæslegt ég sá þetta. Og á hverju blörraði mig ekki. Blörra allt. Það stendur hérna þessi... Þú okkur admin á þessu síðu? Þessi viðbjóður sem er með þessa síðu skrifar hérna. Er einhver hérna sem á vídeo sem átt að vera Auðun Blöndal svo bara mynda mér hérna. Hvað þú að stjórna þessari síðu? Hvað segir þú? Þú að stjórna þessari síðu? Maður ekki leið með þið. En okkur er ekki að blörra mig eins og allar hann. Það var eitthvað óþægilegt þetta. Já, ég er aldrei blörrað því. Ég var blaðamaður. Svona hörðu, Blondell er þetta. Blörran? Nei. Það var líka annað mál. Þegar átt að vera eitthvað vídeó gangi, eitthvað kynlífsvídeó sem átt að vera röddin mín. Það er, þú veist að ég get svona alveg verið nettur kvíðasjúklingur. Það er eitt óþægilegt að segja lendi. Þjástu ásakviða? Nei, þjástu nú ekkert. Ég er nú alveg laid back. En þá var hringt í mig, séð og heyrt, og sagt, þá var Eiríkur Jónsson að vinna þar sem er ritstjóri og blaðamaður. Og hann sagði við mig orðrétt, Auðun, er þetta þú á þessu kynlífsvídeó sem að fer hérna netið? Ég bara kom að fjallum, er þetta ég? Nei, ég er ekki að leiða með þig.
Ég aldrei gett neitt svona vídeo. Hann, eftir þessu, þú varstu vel þungur. Já, svo kom bara takk fyrir það. Ég bara, herru, hvað, þetta ekki eitthvað frétt? Nei, ég sé til hvað ég gerði með þetta. Svo kom bara fossiðin og séð og heyrt. Þetta ekki ég í kynlífsvídeónu, segir Auðun Blöndal. Þetta var bara, það var það allt í svona frétt. En þannig að basically mætti ég þá sem blaðamaður, mætti ég hringja núna í Pál Magnússon, útvarpsstjóra, og segja það hann, herðu, eru þið Elín Hist að hittast? Og hann segja, nei, bara giftu maður og börn, hvað ekki lagi með þig? Mætti ég þá setja fossiðina, Pál Magnússon segist ekki verið að hitta Elínu Hist. Auðvitað. Nei, það er blaðamennska. Já, þú mútti geta hendur sinn, þú getur mögulega verið kærður, en þú getur hendið inn. Okay. En þetta málið þú ert ekki að stjórna svo síðu þannig. Nei, það er ekki lagi með þig. Þá skiptir þetta enga máli. Slaka þá. Mynda þér. Við ætlum að fara hérna rétt fram í síðasta ástabrifið, hann segir hvað sem þetta kann. Hold up. Hey, for my niggas who be thinking we soft. Till the wheels fall off. Hold up. Hey, for my niggas who be acting too bold, take a seat. Hope you're ready for the next episode. Hey, smoke weed every day. Coke Zero, ekta kókbragð, engin sykur, bragða á möguleikunum. Það er live tónlist öll föstudagskvöld og ískaldur Egilsgull á 590 krónur. Skemmtigarðurinn Smáralind. Sólbaðstofan Smart. 3 staðir, 1 númer. 533 33 50. Samfilm kynnir. Frá leikstjóra Training Day kemur Olympus Has Fallen. Gerald Butler, Morgan Freeman og Aaron Eckhart í magnaðri hasarleik. Olympus Has Fallen. Komin í bíó. Lottobotturinn á stöðuri uppleið enda 6-faldur og stefnir í 60 milljónir. Lifðu þér smá lottó. Að þora eða þora ekki. Að kjósa unaður. Nýttu réttinn og kjóstu. Ungir framsóknarmenn. Risa sunnudagur í enska boltanum. 2 stórleikir sem geta ráðið úrslitum í baráttunni meistaradeildarsætin. Gylfi Sigurðsson mætir meisturum síðasta árs. Frábært mark, Gylfi Sigurðsson! Og strax í kjölfarið Rafa Benítez og Fernando Torres snúa aftur á Anfield. Tottenham Manchester City og Liverpool Chelsea. Tryggðu þér áskrift í síma 512 5100 eða á stöð2.is. Sport 2. Enski boltinn. FM 95 Blö. Virka daga milli 4 og 6 á FM 957. Vantar þig hágæða fæðubótaefni? Kíktu inn á perform.is. Frí heimsending allt land. Perform.is. Hversu gott brúnt karamellu Nissa? Húðflúraði flóðhest hvað það gott. Nissa, litríkt á bragðið. Þeir að hlusta hér á Auðun Blöndal og Egil Einarsson þennan föstudaginn. Við þökkum ykkur hlustunina. Klukkan 5 og það 19. apríl fyrir ykkur sem voru að spá í það allt saman. Styttist til, veistu það, ég var að fatta, það búið svo mikið að gera okkur Egil. Við höfum ekki enn farið í sturlaða staðreyndir. Við höfum þær inni líka. Við höfum þær inni. Nóg inni maður. Stundum bara brjála að gera okkur félagunum. Já, það ekki verra. En málið Auðun. Já, ef við erum að fara í þessa dating-síðina núna Egil, þá, ég ekki að fýblast, ég sagði við hann, ég var ekki að grínast, þá erum við að fara því að líka í síðasta sinn. Ég vill þá taka mig það út. Ég búinn að hugsa þetta og ég verið að ræða þetta við fólk. Þetta ekki hægt að þú segir þarna með mynd af mér að þykjast vera ég. Ég bara vill það ekki. Ég var að fá svar hérna, við erum að komast að hvað í gangi hjá Eklapen. Já, Brynjar Már. Já. Og hvað svarar hann? Ég sendi Berglindi Friends Eklapen einhverskjálabóð, var Brynjar að gifta sig eða, ekki enn, sem þýðir að ég búinn að tapa þessari kippu. Okay. Og ég að senda núna, þannig ólétt, spurningamerki. Búinn að senda það? Ég að senda það núna. Ok. Við komumst til bótt. Ég svo spenntur. Já, en... Málið Auðun. Ég veit, þú vilt ekki hrifin af þessu datingdæmi. Nei. Ég veit ekki af hverju, ég að gera þig greiða. Æ, bara hvernig þú talar við liðið þarna. Þú actually talar bara eins og ég sé heftur, sko. Eins og sé eitthvað að mér. Jú, víst. Nei. Jú, það haga sér enginn svona. Nefna kannski þú, segð mér þá. Svo er það líka að byrja að snúast bara það. Þú að senda myndir að þér byrjum og ofan eitthvað, eins og þú setur að pimpa þig út. Ég sendi einu sinni myndu byrjum og ofan. Já, það er bara einu sinni og mikið. Það var ein mynd, sko. Þú ert að reyna að koma mér á stefnumót og ert að senda myndir af þér byrjum og ofan og tala hvað þú sett frábær. Áttu ekki kærustu það?
þú varst að lýsa í þættinum hvernig F95 blöð var. Var ég? Þú varst að lýsa hver var með þið, Sveppi hérna þessi, þú varst að lýsa karakterunum. Já, það varst þú. Og mér kenntu það. Varst þú sem skrifaði þetta? Já, ok. En málið hérna, þú ert officially búin að hit the jackpot. Já, segir það hvern einasta föstudag. Hérna í datingdæminu. Akkurat. Og hérna, já, þetta nú er ekkert grínast. Þú varst að stíka næsta skrefið þitt í hérna, ég rána með þú sýndi frumkvæði. Ég sýndi ekki frumkvæði, ég ætla ást þú sem mest að senda eitthvað. Þannig að þú talaði við hana fyrir að prófa nýja taktík. Hvaða taktík? Út af því ég var búin að vera hérna. Prófaði að vera eðlilegur? Það verið gaman. Já, ég meina sumir eru svona. Ok. Eðlilegt. Hvað er eðlilegt? Ég spurði hvað er eðlilegt um. Sko hérna, ég prófaði núna, manstu því að þú vorum í hérna Starbucks viðurvinnslinni. Já. Þá prófaði að vera cocky. Svona cocky, smá dickhead. Varst í því? Ég hendi í það. You hit the jackpot, Það er greinilega taktíkin á þessu online dating síðum. Kláraði bara þetta okkið. Hvað gerist? Og þetta, þú munt fá mikið sjokk, Þetta getur verið hérna life-changing. Eins og, hörru, Brynjar Már er með life-changing dag, sama dag og Blondale. Egil, lestu þetta? Já. Helena, 22 ára, Danish. Eins og Helena Kristjansen, the model. Hvað sér þetta hún? Hún er ekki 22 ára ennþá, sko. Ok, og hvað sagði hún? Hvað sagði þú? Þú hendir í strax. Þú hendir í það, já, hvað er með það? What's going on? Já, þú ert að vinna svolítið með það, what's going on? Já. Skelvileg lína. Já, mitt er býttu bara eftir niðurstöðinu, kallar minn. Þá segir hún, what's going on? Just started out trying this website, never tried anything like this before, bróskall. Þá segir þú, haha, another newbie. Og hýpp, stafnmaður. Mér er byrjað að líta strax, maður. Nei, þú varst að segja mér að vera að fara að vera eitthvað kokki og eitthvað, newbie, bara eins og ég sé eitthvað old veteran að inni og bara kunni þetta allt saman. Já, nefnilega, þú segir síðan, ekki vera reiður, út af því að, þú veist, kannski vera reiður núna. Ekki vera með eitthvað viðbjóð það. Nei, en bara, þú veist, vertu ekki setja í lag eða eitthvað þannig, út af því að niðurstaðan er vægast sagt þér í haguðun. Vægast sagt. Hvað? Niðurstaðan, og þetta halda fram. Þú segir hérna, haha, another newbie. Sem er ókýrslegt. I have tried about 13 or 14 dating websites, and this is by far the best one. So you are in a good place. Segir þú. Og hún segir, okay, so you have a lot of experience in online dating. Segir hún. Já. Og þú segir, ha ha ha, you never heard of me. Spurningamarki. Ég sé eitthvað bara online dating legendary pervert. Þú ert, þetta er síðasta skipti ég er að segja, þetta er ógeðslegt. You never heard of me. Þessi sé eitthvað frægu fyrir það. Ok, klára þetta. Og segir þú, you never heard of me, svona bróskall. I think I can honestly say that there is probably no one in the world who has more experience in this kind of dating sites. People know me. Þú hendi people know me. Já, ég heyrði það. Þá segir hún, haha, ok, big shot. Hún tekur þátt í grínu, hún er alveg hress. Þá segir þú, if you're lucky, you'll get to know me. Og þá hendi hún í, you're really cocky, sendi hún. Má sé að væri svona út af þessi fullkokki. Er þetta að byrja eftir einhver frá mér eða? Ég vil bara klára þetta, sko. Og þá segir þú, haha, cocky, funny word. Look at this picture right here. Og ég sendi henni þessa mynd hér, að mér og þér í ræktinni. Já, það sem að þú ert bera ofan. Gat verið þitt, veistu það. Þú átt bátt. Ég er að segja það. Það er eitthvað að þér. Ég veit það allan tíman. En ég er að fá það, þú ert alltaf að senda myndir að þér bera ofan. Þú ert á myndinni líka. Já, ég er bara í bólu, ég er með þessa grettin á þessari mynd. Þú ert ekkert að senda eitthvað góða mynd af mér. Það er bara, veistu það, stóra spurningin í þessu öllu saman. Hvorum ert að reyna að koma út? Þetta er fín mynd. Mér eða þér? Ég er hálf geispand á henni og meðan þú ert bera ofan bara í toppformi. Líka rögglu, maður. Ok, allavega hana, mér fannst niður til að senda það þegar vissum að þú værir í góðu standi og væri stundar ræktin og svona. Já, geispand í ból, já, ok. Ok, það því líkt tilvílun, þú sem ber ofan, þú með sem hann að bera á þig eitthvað viðbjöðana. Ég er með öperhít hana. Hvað, öperhít? Já, svona olja sem bara... Já, ég veit það, ég veit hvað það er, þú setur alltaf á þig. Já, og þá segir hún, who's the guy on the ride? Æ, nú ert að ljúa, sko. Hún sendi það? Já, þess var helviti góður. Hún er kannski bara forvitin. Ok. Og þá segir þú, thought you might ask that. Þú vart að semja þetta núna, ég er að segja, þú vart að búa þetta til. Ég er með þetta hérna. Who's the guy on the right?
Það er bara eins og aldrei síðan eins. Nei, ég meina. Þú ert ekki God's gift to women, þú haldið það, það er bara góð mynd á mér hana. Kannski hún er hrósað, ég veit ekki. Þá segir þú, there is no other than E.G. Einerson. Okay. The bodybuilder / actor. If you haven't seen Black's Game, see it now. See it right now. I lift weights with him. Svartur að leik, okay. I lift weights with him. That's how I roll. Og það var svona ennþá cocky gæðin. He's my best friend in the whole world. Nei, mest að kjafta sem hýrt. He makes me laugh and helps me get into championship shape so I can hook up with a fine piece of ass like you. Og þetta kannski dónalegt, en þú ert að leta hann á cocky gæðin. Og þá segir hún, but you haven't seen my ass, broskall. Þá hendið þú í, hrósaði fyrir það auðun. Þetta er eitthvað harðast sem þú hefur gert. Ég vil ekki heyra þetta. Þú sagðir, I will. Ég vil ekki heyra þetta. Slaka þá, þetta er ekki búið. Já, klára þetta. Hvað, voru að tala saman í viku? Nei, þetta er bara smá spjall. Og þú sagðir, I will. Og þá sagði hún, when? Spurningamerki. Þá sagði þú, how are you the weekend 26 and 27th of April? Þá sagði hún, I have no plans that weekend. Þá sagði þú, okay, I guess that we have a date then. Start preparing right now. Ha ha ha, I will. Þá segir þú, I'm gonna book the flight and get back to you when that's all taken care of. Hún segir, do that, broskall, on Blondell, you hit the jackpot. Þetta er bara, þú ert að fara, hvað, ætla ekki að dræða þetta? Nei, þetta er bara, Þú ert að fara á date? Þetta er í síðasta sinn. Svona verðið næsta síðan. Síðasta sinni er. Af hverju? Af því. Veitu, þetta var markmið okkar, þetta deiti. Þetta var ekki markmið okkar, ég vissi ekki eins og þú væri búin að skrá með hann og fórst inn á þetta fyrst. Vittlýsingurinn. Sprungun nýtt efni, og lagi heitir Get Lucky. Tengist ekkert því sem við vorum í hér, fyrir lag. Ég ætla bara að óska þig til hamingju. Já, frábært. Ég ætla að óska þig til hamingju fyrir þig og Helenu. Þú er svona dröllaðar út. Nei. Hvað segir við þetta að vera grín? Já, nei, hvað heldur hún ekki að bara senda mér að það. Skiptir ekki máli. Hér rétt handum á hotnið eru sturlaða staðreyndir. Já, þið hefðu rétt. Við erum ekki enn farnir í sturlaða staðreyndir. Við erum búin að vera að geima þér, það er búin að vera svo mikið að gera hjá okkur. En vorum við ekki að spája að ringja í einn góðan vin okkar? Jú. Þú varst að segja með það að þeir hafa verið að ræða í Harmageddon í morgun, Máni og Frosti. Já. Þeir, snillingarnir. Að Máni er á mikrofónunum í kvöld í... Já, í leiknum, Stjarnan Grindavík. Stjarnan Grindavík, og það er alltaf fála hreskæ á mæknum. Já. Og þegar gæði setur hann niður og öskar hann, koma þetta! Koma Stjarnan! Og síðan þegar það er leiklið þá er hann með eitthvað kameri og hann þarf að rífa áhrundu með sér. Já, en fannst ekki Mána að þú varst að segja með Mána fannst ekki óþægilegt að ræða þetta? Finnst þið Máni vera svo típa sem er að öskra í mækjun og fá alla föllina með sér? Ég ætla að hringja hann. Skulum sjá. Og er hann búin að læna upp bröndurum og svona? Já, það er spurningi sem ég ætla að Er hann búin að undirbúa kvöldið? Þá hann kannski til að öskra fyrir okkur áfram Stjarnan. Ég hlakka mikið til að sjá hann að leik og ég hlakka enn meira til að sjá hann fyrir að hann var á mæknum. Já, ég er jafnvel að spara að fara á leikin. Það var nú, svaraðu Máni. Svaraðu kallinu Máni. Hann svarar. Það getur ekki spurt hann ef hann svarar ekki. Hann lætur bíða eftir sér. Lætur bíða eftir sér þetta piece of shit. Já. Nákvæmlega sér. Máni. Nákvæmlega sér. Sællinu, þú ert hér í beinni útsendingu hjá FM 95 blöð. Já, ok. Hvað sexy lúk er þetta að horfa á síma, hringja 10 sinum og svara svo? Hvað ertu, Ásgeir Kolbeinsson? Ég var ekkert að því, ég var að hlusta á einhvern framsóknarmann vera að bulla eitthvað í útvarpinu, þess vegna heyrði ég ekki, sko. Ok, ákveður ekki að hlusta á 2 harða? Ég veit það ekki, ég bara glemdi því, sko. Ok. En við ætlum að ræða við þig, Þorkell Máni Pétursson. Þú ert hressi gæinn á mæknum í kvöldið, ekki? Ég veit náttúrulega ekki hversu hress ég er. Það er náttúrulega að vita allir, sko, þú veist að ég er ekki alveg þessi hressa típa, sko. En ertu að fara að hendi ykkur að góða brandara og svona? Nei, ég held ég láti það alveg vera, sko. Ég held þetta væri meira bara svona verkfæði, þú veist. Við erum með eitt, sko, á sumrin. Já. Hann Magga, sko, og ég held að það væri bara of mikið, sko, það væri einhverju 2 eitthvað að reyna að vera að geða tindir í Kalamanni. En þú þarfst samt að taka, sko, áfram Stjarnan og eitthvað, eða ekki? Já, jú, en ég náttúrulega heldur ekki fyndin, þú veist, það er rosalega mikið... Mér finnst þú fyndin? Já, en þú veist, ef þú hugsaður út í það, þú veist, þá segi ég aldrei brandara nema bara, þú veist, eitthvað niðrand einhvern annan og þú hlærið að því í þínu kvikindasskap, sko. Þú ert kaldhæðin. En settu bara smá grím á þig. Akkur hendur þér ekki bara í smá gannigýr og verður með stuð þarna? Vertu bara smá flippaður, hentu í smá bara... Myndið að drepa þig? Smá Ber ofan og eitthvað svona? Ég bara, þú veist, ég hef ekki drukkið nógu lengi til þess að gera sko og ég er ekki nógu flippaður. En þegar að menn skora, þarf þú ekki að öskra þá fyrra nafnið og menn klára síðan og fylgja eftir? Nei, það er í handkasti. Það er ekki hann að neitt? Það er ekki korfbótt eitthvað, þú veist, sko, ég öskra eitthvað, sko, Justin og allt það. Ég var til að sjá. Það er svo mikið handbótt. En þú átt að kynna menn inn í byrjunu, það ekki? Jú,
og ég á byggina menn inn í byrjun. Þá getur við með eitthvað gott comedy. Sagt svona, næsti leikmaður hann elskar töluleiki og hann allt niður í sig og það þessi. Ætlar að vera fyndin í kynningunni, Máni? Nei, ég lofa því ekki. Ég bara, þetta var bara þannig að, menn fóru þarna til Grindavíkur, Garðbæingarnir og þar heyrðum við næst lélegasta stuðningsmannalag sem hefur samið verið með allri virðingu fyrir þeim manni sem samtið það lag því hann hefur gert það á góðmennsku sinni. Grindvíkingur finnst þetta frábært lag. Hvað varðum þeir skora og skora? Já, þetta er lagið þeirra. Já, það er klassa lag. Eftir að rakka það niður. Þeir skora og skora. Þú veist alveg að Bill og ég, þetta er fokkinu ömulegt lag. Þetta er frábært lag. Fyrir alla FM 957 hlustuðunar í Grindavík. Þetta er næst lélegasta lagi. Hvað er lélegast? Þú segir blikalagið á Kirkið. Ég ætla bara að segja, hefurðu heyrt blikalagið? Ég ætla bara að Þetta segja blikalagið í alvörunni? En fylkislagið? Fylkislagið er rosalega lélegt líka. Það er lélegt. Það er alveg þriðja lélegt lagið. Þetta segja blikalagið sem fyrst sæti, Máni. Þetta er alveg að segja. Já, ég ætla samt að segja, ég ætla að segja að Liti frændinn, hann fór eins og með mér á Breiðablik F í meistarakeppninni og þá komu F-lögin eftir sem eru saman af botlegakrúinu og séu komu blikalögin og hann horfður á mig og hann alveg ekki rosalega er þetta leiðilegt lag hann vil bara fara af leiknum. Ég hef aldrei heyrt blikalagið Það er blikar, tökum nú byggar. Ég heyri drókislegt. Ég bara segur, þið getur líka fengið bara úr þessu skori með að spila Grindavíkurlagið og blikalagið og bara látið hlustendur skera úr hvort lagið er lélegra. En taktu fyrir okkur í lokin, Máni, taktu eitt Áfram Stjarnan! Ok. Það getur það ekki. Þú sérð eftir Áfram Stjarnan! Ok. Þetta er bara í þennan flikki. Mér líður eins og sjáir eftir að tekja þetta aður, Já, nei, veistu að máli er, maður segir ekki, þessi gæjar í körfuboltadeildinni, þessi sjáum þetta er einhverju mestu fagmenn sem til eru. Það er svo mikið að til að svona fagmennum í Garðabænum. Það hafa búið til körfubolta í Garðabænum og leggja dag og nótt við það í einhverjum svona sjálfboðstari að þegar það er hringt í mann og sagt, herru, getur þú kynnt? Þá segir maður bara ekki nei við þessa menn. Það er eitt líka í lokin sem ég var að segja við, Máni, svo vorst að segja Silfurskeiðinni. Ég er með gott lag fyrir Justin Shouse. Já, gottum með það. Akkur þú taka það ekki? Come on, baby, now come on, baby, Justin Shouse. Er það ekki eitthvað? Þú voru að koma þessi fram frá stokkana. Þetta er góð hugmynd. Ég held að þú ættir að koma líka oftar á völlinu og vera þarna, það er gott fyrir ímyndina, þú komst nú með okkur allan daginn. Ég kíkti með ykkur Frosta, grótarður. Já, þú fékkst að hanga með okkur, það er náttúrulega mikill heiður, Alveg gríðalegur. Ég sá ykkur í stúkunni. Við vorum að fara með þig á völlinu og sagði, pappi, er þetta ekki fyrsta skipti sem þú ert með einhverjum sem vinnur á FM 957? Ég kom ástæð til að fara á völlinu í kvöld, í höllina. Máni er á mæknum og hann ætlar að vera með stand-up comedy. Hlakka til að heyri þér í kvöld, Máni. Takk fyrir að svara. Hlökkum til að sjá ykkur á Andrésar Andarleikunum. Atlandsolía, Akureyri. Langar þig á tónleika með Beyoncé í boði Pepsi Max? Taktu þátt í skemmtilegum leik og þú gætir henni draumaferð fyrir 2 á Beyoncé tónleika í Kaupmannahöfn ásamt fullt af öðrum skemmtilegum aukavinningum. Leikurinn er einfaldur. Innan á öllum Pepsi Max flöskum er lukkunúmer sem þú skráir inn í Beyoncé appið á Facebook síðu Pepsi Max á Íslandi. Dominos kynnir. Mér dreymir oft fáránlega drauma. Á miðjum akrinum eru hvítir menn að slátra fjölskyldu minni. Falskur fugl, kominn í bíó. Það er 40% afsláttur af öllum pizzum af matseðli á Wilsons Pizza. Pantaðana í síma 581 1515. Og við allan sólarhringinn í Skeifunni, í Garðabæ og á Eiðistorgi. Hagkaup. Ein ferð, betra verð. 1600 milljónir vilja ólmar komast til landsins. Potturinn í Eurojackpot stefnir í 1,6 milljarða. Eurojackpot, föstudagur til fjár. Ég segi nú bara sem betur fer Hlöll ekki með heimsendingu. Því þá færi ég líklega aldrei út rúsi. Hlöllabátar ávannabindandi unaður. Hlökkum til að sjá ykkur á Andrésar Andarleikunum. Atlandsolía, Akureyri.
Langar þig á tónleika með Beyoncé í boði Pepsi Max? Taktu þátt í skemmtilegum leik og þú gætir unnið draumaferð fyrir 2 á Beyoncé tónleika í Kaupmannahöfn ásamt fullt af öðrum skemmtilegum aukavinningum. Leikurinn er einfaldur. Innan á öllum Pepsi Max flöskum er lukkunúmer sem þú skráir inn í Beyoncé appið á Facebook síðu Pepsi Max á Íslandi. Dominos kynnir. Mér dreymir oft fáránlega drauma. Á miðjum akrinum eru hvítir menn að slátra fjölskyldu minni. Falskur fugl, kominn í bíó. Það er 40% afsláttur af öllum pizzum af matseðli á Wilsons Pizza. Pantaðana í síma 581 1515. Og við allan sólarhringinn, í Skeifunni, í Garðabæ og á Eiðistorgi. Hagkaup. Ein ferð, betra verð. Ég heit Erpur Eyvindsson. Ég er decaf sojalatte þambandi mussuklædd feminista þurrkunda. Ung vinstri græn. 1600 milljónir vilja ólmar komast til landsins. Potturinn í Eurojackpot stefnir í 1,6 milljarða. Eurojackpot, föstudagur til fjár. Ég segi nú bara sem betur fer Hlöll ekki með heimsendingu. Því þá færi ég líklega aldrei út rúsi. Hlöllabátar ávannabindandi unaður. FM 95 Blö. Virka daga milli 4 og 6 á FM 957. Optimum Nutrition fæðubótaefnin færð þú í perform.is. Optimum Nutrition hefur verið valið vörumerki ársins í Bandaríkjunum síðustu 2 ár. Perform.is. Holtasmára 1, Kópavogi. Hversu gott er blátt hrísgrjónunissa? Temdu apa hvað það er gott. Nissa, litríkt á bragðið. Tveir harðið með ykkur hér á föstu degi, já, Svæhat. Og verðum það alveg til 6 í dag, þannig að við eigum nóg eftir strákandir. Styttist í, já, stuðlagið. Það verður veistla fyrir í dag. Við erum ekki að kalla það sem þetta kallast. Þú voru ánæður með það í dag, hérna. Ég er einu sinni verið ánæður með stuðlagið. Já, þú voru ánæður nú, það er 2.52. Já, stutt. Já. Ok. Ég vissi að við erum ánæður með það. Já, ég er mjög ánæður með það. En hörðu, ég ætla að koma með hugmynd. En award-winning hugmynd. Hvað er það? Manstu þú lást upp í rúmi Allsber sköllóttur 17 ára upp á Sauðárkróki að skrifa þetta ástarbréf? Í svona milljónasta sinn. Ég var með hár á Sauðárkróki. Ég nenni ekki að segja þetta aftur. Okay. Bara hér eftir, þá hendi ég ykkur í þið þú að segja þetta. Ég missi að hárið 24 ára, sko. Já, ok. En það var farið að þinna þannig eitthvað 17 ára í? Nei. Ok, varstu með þykkt hár 17 ára? Þannig að þú lást upp í rúmi 17 ára að skrifa ástarbréfi og varstu Allsber með þykkt hár. Hver sagði ég hef verið Allsber? Þú varst að koma til jamminu, að skrifa ástarbréf. Já, bara koma heim í fötum og ég sef ekki Allsber í það, kannski í stuðbuxum. Nei, menn þessi er heldur góð, sefur ekki Allsber, hörðu. Nei, menn þessi var heldur góður það. Ok, nú ég verið með... Hvað, ertu á glugganum heima þannig? Nei, nú ég gist með þér í útlöndu svona... Ertu á peeping Tom eða? ...billion times. Þú er aldrei verið í nærbúsum. Er það eitthvað sem þú byrjar á nýlega eftir að byrja að ferðast með mér eða? Er það bara að ferðast með mér eða? Eftir nærbúsum annars eða? Kannski er ég að stríða þér. Já, mögulega. En já, allavega, það sem ég ætla að segja, þú skrifaður þetta bréf. Lást heima, Allsber. Ég er búinn að lesa yfir því, við verum ekki að ræða það aftur. Nei, ég ætla að koma með hugmynd. Þú voru að taka vel í þetta. Syngjum í hana. Alveg svo við gerðum hana við hringdum í stelpuna sem var labbaður hálfa leið og ætlaði að sleik við hún. Írisi. Já. Syngjum í hana. Mér langar bara að spyrja hana og við getum rætt þetta við hana. Hvað hefði hún gert? Hefði hún tekið vel í ástarbréfið? Var hún til í blöðan? Það er svo óþægilegt fyrir hana líka. Þú veist, það er alveg nóg að ég skulle vera að draga hana greið inn í þetta hér í fjölmiðlum hvað ég var ógeðslegur. En við köllum hana Gilsu. Hún getur verið nafnblendið. Það langar bara að ræða við hana. Hún þarf ekkert að koma undir nafni. En hvað á ég að spyrja hana? Mér langar bara að ræða við hana, hans. Eða við félagarnir, smá spjall. Út til það, þú segir skoða, þá áttu til í það. Það er bara hannig, það verður hringt í hann næsta föstudag. Ég get ekki loðan þér. Líka veistlan. En varst þú búinn að finna eitthvað ástarbréf eftir þig, eða eru að fara í sturlaða staðreyndir? Hörru, já, sturlaða núna, en að gekk að mér að þenn, að finna í þessum blöðum daginn, og ungur aðdáandi, og spurði mér mjög einlægt af hverju ég var aldrei spenntur fyrir sturlaðum staðreyndum, eins og allir hinir. Er ég eitthvað þunglindari með svo staðarendir að ræða hérna? Það er snilling og þetta, já þegar hann segir það. Það var bara eitthvað 7 ára ungur strákur, gekk á mér. Þú ert ekki að Spentur og Pétur og Svepp og þeir innan þeir að fyrir sturlaða staðarendir. Þeir elska sturlaða staðarendir. Er ég eitthvað leiðilegri með það? Já, greinilega. Annars hann ekki verið að segja þetta við þig. Já, svona 7 ára og gekk á mér smálend. Já, annað. Sýndu á áhugununa. Ég ætla bara, förum í þetta, djúðlaka þetta til, hvað eru að fara í? Það er sturlaða staðarendir. Yeah! Og við byrjum hér á fyrstu. Höfrungar elska að spegla sig. Sturlu staðarind. Það er þannig? Já. Hverju speglaði sig? Er speglaðurinn í svona en það? Já, örugglega bara að sjá eitthvað sem geta speglað sig í. Ok. Skipið eitthvað? Það er nettur höfrungur í þér. Hvernig þá? Þú hatar nú ekki að spegla þér. Já, það er góð punktur.
Ég vinn í líka þáttu að spegla út allt, sko. Þú hatar það ekki, sko? Þú hefði eitt markmið í lífinu, bara, nú ætla ég bara ekki að horfa í spegil í dag, ég get það ekki, það er ekki hægt. Það er spegla út allt í sportinu. Það er ekkert út af því, sko. Þú sækist í spegla, sko. Sækist ég í spegla? Ég hef alveg verið með þér á hótelherbyggi, þú gerir ekki annan að spegla. Það er bara heldur góður. Hvað er ég bara að baða alltaf? Hvað er alltaf að náðu með þar? Egil, hvað er að gera? Egil, niður? Það er bara mjög ofta niður. Ok, næsta staðarind. Andarsæði drepur bakteríur. Andarsæði drepur bakteríur. Robert. Þannig að það er gott, það er basically að segja sem er holdt. Af hverju ætti að benda fólki á þetta? Hvað vilt að fólk var að gera? Og hver fattaði þetta? Hvað var hann að gera? Fólk bara hlaupa nú á tjörn núna og hrist ykkur öndi, það er svo vilt að fólk gera það. En svo líka bara hver fattaði þetta og myndur þið segja frá því, bara herðu, já nú komast að því að andarsæði það drepur bakteríur. Ég myndi ekki segja sálega frá því. Hvernig ósköpunum veistu það? Kitty segði mér það. Eigur í gær og... Það er svona næsta. Það var stúlka sem seldi afgang af brauðsneið sem að Justin Bieber var að borða á $1,000 á eBay, eða 130 skall. Justin Bieber satt einhvers staðar, var að borða samloku, kláraði hann ekki, skildi eftir, stúlkan fór, tók hana, var með mynd af Justin Bieber að vera að borða samlokuna, eBay 130 skall. Er fólk geðveikt? Já, bara, þetta er ótrúlegt, sko. Líka, hvað gerur við restina af einhverja samloku? Hvað er þetta með þetta upp á hillu bara? Ég múti að ramma hann inn. Ramma hann inn, samlokuna? Já, bara að þú veist, setja hann í einhvern umbúður hann og bara mynda Bieber og samloka fyrir neðan. Ef þú mættir eiga samloka hverjum sem einhverja að vera að borða, hvað myndur þú velja þér? King's Psy. Þetta gagnastælgur? Já, ég elskar. Hvað er að þér? Ég er his biggest fan. Ef þú spilar ekki Gentleman í dag, Auðun, ég veri reiður, ég veri fílu. Settu það bara í stuðlaðið þitt. Nei, þetta er á lista FM. Þú vilt bara ekki spila þetta út fílubóki. Settu það bara á og hættu þessu. Má ég halda fyrir með styrla starrið? Þú mástu hvað strákurinn sagði við þig? Ásaki. Þú mástu að vera spenntur? Ég er spenntur. Já, hér, fyrir 56 miljón árum voru hestar á stærði endur í Bandaríkjunum. Og svo stóð hérna fyrir aftan 97% allra dýra eru útdauð. Já. Það eru bara 3% eftir, þú veist, það er hann að fyrir 56 miljón árum, þá eru bara hestar. Þá getur maður átt hest sem gæludýr, sem væri bara hlaupandun inn í það. Það var æðislegt. Sem var á stærði önd. Það var stórkostið. Það er ekki fyrir þess að hest sem er bara eins og önd. Já, það er bara æðislegt. Það er ógætla að fyndið maður. Vá, þá myndi ég ná mér í gæludýr. A tiny little horse. Svo er það hér, þetta fannst mér líka mjög skemmtilegt. Ef það eru einhverju pólverjar að hlusta, það er 100%. Þá þekkja þær þetta. Kóngulær eru vinsælt jólaskraut í Pólandi því að samkvæmt þjóðsögu gerði kónguló teppið hans Jesú úr kónguló af vef. Ég er ekki að fara að þetta í Póllands, það er bara svolítið. Það er samt líka mjög skrítið að tengja kóngulær við jól. Það er ekkert meir í lífinu sem ég hata meira en kóngulær held ég. Ég held að segja ekki neitt. Meira heldur en hérna geitungur? Já. Ég sé þig sko fyrir fram að geitung. Já, það er nummer 2 sko. Ég pissi í mig þessi geitung. Já, ég hef orðið vitnaði. En sko, ef ég myndi segja þess að það er bara heima og sjónarbið og ég myndi finna kónguló bara setjast á öxlun á mér, ég held ég myndi deyja. Bara deyja úr áfalli. Ég myndi ekkert öskur og hlaupa, þetta er bara mitt síðasta. En þú veist að þetta er fólk sem á kónguló er bara sem gæludýr. Já, það er bara eitthvað að því fólki. Svo er það hér, yngsta amma allra tíma var 23 ára. Hæ? Já, 23 ára og þinn amma. Það er weird. Já, weird er eiginlega ekki orðið, það er bara lókislegt. Já, það er vel steikt. Og hvað ætlum að það eru gömur þú negnaði spanni? Hvað sé, 12 ára eða eitthvað? 11-12? Og stelpan er þá 12 ára líka? Hvað er að gera þetta? Ég vil ekki ræða það. Hættum að ræða þetta er ógslegt. Hérna, það er næsta, það eru 2 eftir. Það var maður sem sagðist, já þetta fannst mér aðeins, það var maður í gamla daga sem sagðist eiga sólina og rukkaði fólk fyrir hlýju og sól. Þetta er góð, bara vel gert hjá hann, hér á sólinu. Já, bara röldum, bara herðu hérna, ertu í sólbæði? Já, og skulda mér 1000 kall. Akkur, af því ég á þetta kvikindi þannig uppi. Já, hana. Mér finnst það æðislegt. Alveg svo að rukka fyrir bekkinu á Benidorm. Mæstu við félaginu móti í Benidorm? Já. Shit sem áttu baut með þetta í Benidorm. Segðu Spán. Segðu ég að búið þetta í Spánar. Það er bara hljóma strax betur. Mæstu við baut með þetta í Spánar. Já. Og við félagarnir vorum bara á Spáni í chillinu. Og lágum á okkur bekk. Sem kemur einhver gæi sem bæði var mjög leiðilegur. Og það var eitthvað svona Coca-Cola. Já, hann var að auglýsa bara drykki. Ég er eitthvað svona öskrandi. Já. Þú veist, þetta er ekki flókið. Ef ég er að liggja á ströndinni og ég er að tana og mér langar ég að beverage, þá lít ég í kringum mig. Ég þarf ekki að heyra gæjan non-stop. Coca-Cola, cerveza. Vá, hvað var þreyttur. Akkur þetta byrjaði mig, er eitthvað sem ég veit ekki. Já, ég var alltaf reyður að hugsa þetta. Hversu þreyttu er þetta? Og síðan kemur hann að þér og rukkar þig fyrir að liggja á bekknum. Já. Vá, þreytt. Leiðu bekkina. Svo er það síðasta.
Karlmenn verða oftar ástfangnir en konur. Sturlu staðrind. Það máli? Ég þekki bara ástsjúka menn, ég þekki ekki eina ástsjúka konu. Þegar þú segir það, það alveg rétt. Hvað fannst þið standa upp úr í dag? Hvað eru upp á staðrindin, Egill? Eitthvað Mendunar? Bíberinn eða öndin. Já, bíberinn var líka gott. Og höfrungar elskar að spegla sig. Sé ég. Hér eru 3 meistarar. Eminem, Lil Wayne og hver Egill? Ég var ekki hlusta. Ég var á Facebook. Hvaða 3 snillingar eru í þessu lagi? Eminem, Lil Wayne og... Er þetta headphone með? Já, wow. Þetta veim. Vikunar á FM 957 Hringurinn. Æsispennandi bók, hlaðin spennu og full af ást. Göldrum, þreytandi foreldrum, heimalærdómi, dauða og vináttu. Gagnrýnendur halda vart vatni yfir bókinni og segja hana samblöndu af Hunguleikunum og Harry Potter. Í tilefni þess að Hringurinn nú komin í kilju, ætlum við að gefa nokkur eintök af bókinni næstu daga. Fylgstu því vel með á FM 957 þar sem þú getur nælt í eintak. FM 957 og Bjartur. Hver vill ekki klæðja vinnufélagana með glæsilegri tælenskri mataveislu frá Krúa Thai? Á hverjum fimmtudagsmorgni hjá Ingva Eysteins drögum við út fyrirtæki vikunar sem fær mataveislu fyrir alltaf 10 manns frá Krúa Thai. Skráðu þig og samstarfsmenn þína til leiks á fm957.is og veislan gæti orðið ykkar. Þú verður ekki svikinn af tælenskri ævintýraferð frá snillingunum á Krúa Thai. Biljardbarinn Faxafinni. Opið núna. Biljardbarinn Faxafinni. Stundum þá stelst ég til að fá mér einn ilmandi hlöllabát á leið heim úr vinnu. Segir svo bara við konuna að ég sé ekkert svangur. Hlöllabátar, ómótstæðilega freisting. 1909.is þegar þig vantar smá lán. 1909. Langar þig á tónleika með Beyoncé í boði Pepsi Max? Taktu þátt í skemmtilegum leik og þú gætir unnið draumaferð fyrir 2 á Beyoncé tónleika í Kaupmannahöfn ásamt fullt af öðrum skemmtilegum aukavinningum. Leikurinn einfaldur. Innan á öllum Pepsi Max flöskum lukkunúmer sem þú skráir inn í Beyoncé appið á Facebook síðu Pepsi Max á Íslandi. Happy Hour á Lebowski Bar alla daga vikunar milli 16 og 19. Lebowski Bar. 6-faldur lottopottur stefnir í 60 baráttu glaðar milljónir. Lefðu þér smá lottó. FM 95 Blö. Virka daga milli 4 og 6 á FM 957. Frábært úrval af hágæða fæðubótaefnum frá Optimum Nutrition. Perform.is. Boltasmára 1, Kópavogi. Hversu gott grænt perlunissa? Safnaðu frímerkjum hvað það gott. Nissa, litríkt á bragðið. Hver eru þessar sláandi fréttir, Egill? Það komið update í stóra Ecclepen málið. Brian Ecclepen, a.k.a. eða betur þekktur sem Brynjar Már. Betur þekktur sem Brian Ecclepen. Betur þekktur sem Brynjar Már, hann búin að heita það lengur. Ok, segir sér sjálft. Þú var reyður, sant? Ég settir allan að kommenta á því þegar hann sagði í dag breytist lífið okkar að eilífu, takkar Önnu Kristínu Ecclepen inn í það. Akkurat. Og ég segi what's going on, Ecclepen? No. What's going on, segði ég. Og hann ekki bara að svara. Svona, skrifaði þetta ekki það? Ég skrifaði þetta og hann ekki bara að svara og það fólk að segja, hvað að gerast, segðu frá, nú segir þú frá gamli, einn segir preggi, konan ólétt. Fólk að fara bara límingunum að spenningi. Síðan kemur okkur fjölskyldumeðlimi til hamingju, gangi ykkur vel, til lukku, en við fengum nafnlausan póstöðun þegar við eigum máliðar, við þekkjum, hlustendur okkar eru gáðar en almenni hlustandi og það nafnlaus ábending, við ætla að lesa þetta fyrir þig núna. Byrjaðu bara að tegja því buttuna þinn á meðan. Nú hvað það að gifta sig það? Orðrétt. Þau eru í einhvers konar brúðkaupi núna eða fóru í dómskirkjuna og að gifta sig núna þau og stelpundar 2 6-pack of Corona fyrir Gilsara. Þannig hann að gifta sig gallinn? Ég pakkaði það saman. Það eru talandum að vera með buttan á púlsinum og það ekki að slúður. Hann er að gifta sig bara right now. Hann er bara í kirkjunni núna, as we speak. Já, ég óskaði til aðmikið. Þessi slúðurpakki á þér hérna sem þú hendur í hérna sem þú fara að senda hann í e-maili sem 10 daga gammal. Sko ætlar að fara að rakka hann niður? Nei, alls ekki. Ég fyrir maður netið að leita. Já, þetta var gott slúður, þetta er aðmikið. Þetta er að gerast núna. Þetta getur ekki meira current. Nei, nákvæmlega. Hár rétt þér, út frábær. Bara takk, ég vildi fá smá rós fyrir það, takk. Þú ert það. Nú er ekki að hvetja mig, kannski fer ég að geta reglulega. Hendi ykkur svona fárlega fresh slúður. En ekki komið tíma að klára þetta lagðitt? Ekki komið tíma að það?
þú akkur alltaf sviðbyrni sem fá skít í því, þú talar stuðlagið. Það getur ekki verið bara, akkur brosar ekki bara? Af því að það saur á leiðinni. Saur á leiðinni? Og það ekki frá mér. Nei, ég get lofað, það ekki saur á leiðinni, því að það King Jónas Erik Alberg að fara að detta hérna núna. Herðu, við getum þess að ekki sett trailerinn. Ætlar að halda áfram að kalla þið DJ Muscleboy? Þú veit að ég komið samkeppni að það bara hægt að kalla DJ Muscleboy. Rikki G var að þetta í stúdíu. Rikki, hvað það svo segðu? Vissur að það til annar DJ Muscleboy? Hann með gimp. Hann með gimp, sko, hann að gegga svona diskokúlu. En við erum með okkar eigin DJ Muscleboy. Og langa gaga þessa kúlu. En allavega, hér kemur trailerinn þinn. Are you ready? Is everybody on the floor? Are you ready, Iceland? We put some energy. Are you ready, Iceland? It is time. 1 year ago, he was not a DJ. Today, he is the most respected DJ of all time. Are you guys ready for Stuðlagið? Oh my God, is that DJ Muscleboy? Oh my God, girls, hey, it's DJ Muscleboy. DJ Muscleboy. Þetta lengsti trailer í heimi. Þetta alveg trailer. Smábúi er ekki DJ Muscleboy nafnið, en ég fagnar samkeppninni. Já, en hvað ætlað þú þá að kalla þið? DJ Hættu? Mér það heldur gott nafn. DJ Hættu er bara ekki gott nafn. Umlegt nafn, DJ Hættu. DJ Hættu að spila. Nei, DJ Blöð. DJ Blöð, það farið ekki harðara nafn. Hvað heitir viðbjóður dagsins? Hætt að kalla viðbjóður dagsins. Ok, sorry, maður ágjör með leiðindi. Þetta er einna Jónas Erik Alberg. Jónas, á ég skrifa það, Jónas Erik Alberg. Nei, það fættist auðun. Þú veit ekki hvað villus. Ég heiti Egil Einarsson, en ég er DJ Muscleboy. Já, ég var bara að vita hver þetta er. Hann heitir þetta, heldur hann er með annan nafn, hann er Bass Hunter. Já, ég er enda heilt það, ég hef heilt Bass Hunter. Já, auðvitað. Er það ekki hérna, hún heitir Anna. Jó, til dæmis. Eru að fara að spila það? Nei. Nei, auðvitað ekki, því að það er ágætis lag. Nei. Full bjartsinn þarna, Blöð. Við erum að fara í Svo Gilsar er bara að spila eitthvað ágætis lag. I promised myself. I promised I wait for you. Já, hann á ekki það lag. Já, víst á hann það lag. Já, ok. Þannig að ég vill það ít á play. Já, og allir að móti keyra græjur í botn núna. Ég veit hvað þið eru að hugsa við venjulega fólkin þegar kemur þessu lagi. Ég get huggað eitthvað það samt kæru hlustendur, þið sem eru með svona svipaðan tónlistarsmekk og ég. Eða bara ekki með tónlistarsmekkina segil, þannig kannski að það fara milli veginn á okkur. Þetta er bara 2 mínútur, 2:52, við getum fagnað því. Það er alltaf liðlugur með. Hér kemur lagið Stuðlag dagsins. Hvað? Slaka á. Þannig að koma. Þetta er þinn. Hvað er hann að gremja eða? Það er dramatískur. Hann er síðan tilfinningar. Hann er komið til Íslands þessi. Hann er ekkert ólíkur Rikka G. Dökkarur og sætur. Þá er þetta búið. Málið Ég skal gefa Beisandi það, hann á gullfallega kærustu. Þessi dökkarað sem er öllum myndmöndunum hans. Segja reitt, margir ósáttur í minn núna. Nú akkur. Og ekki út af laginu. Jú, út af laginu. Út af því, fólk er mikið í prófum. Og þeir langar ekkert að vera í jamgír núna, þá vera í læri-gír. Já, og þú náttúrulega komst bara þjóðin í þvílíkan gír þarna. Og allir hugsa bara döfulli maður, þú erum bara að hella í okkur. Nei. Það er sem er að gerast. Af því að heyrðu I promised myself með Beisandi. Það er svo gott lag. Já, það var frábært, þetta var stuðlag dagsins hjá DJ Hættu? Nei, DJ Muscleboy, ég læti ekki hann að gæða búlið á mig. Nei, ok, þú ætlar ekkert að gefast upp. Ég ætla bara að senda hann e-mail og segja bara, hörðu, það er einn DJ Muscleboy, þú ert ekki lengur DJ Muscleboy, það er það sem er að gera sér, nákvæmlega núna. Þú ætlar bara að vera harður. Var hann ekki að láta búlið að sig á þessari myndi? Já, þau er nú ímislegt samíðanlegt, þú og DJ Muscleboy, ekki bara DJ-nafnið okkar. Hver reddaði slúðurinn Brian Eccleben, réttu bönd? Þú? Já, ég. Þessi er höndi mín uppi núna þeim. Hvað? Ég reddaði mesta fresh slúðri sem hefur verið í FM95 blöð. En það fyrir að styttast í lokin hér hjá okkur Agli. Þetta er búið að fljóta liða maður. Rikki G, eins og þið heyriði mættur hér í stúdíu. Ég ætla að grípa farnið fyrir þenn. Já. Ég vil fá, fyrir ekki, ég ætla að fá Gentleman með Psy eða ég kirkji þig auðvun. Fyrir ekki afskiptónarskap. Ég er ekkert að grínast, mér finnst þetta eitthvað skemmtilegsta lag sem ég heirt í mörg ár. Sko mér finnst vídeoð alveg fyndið, þetta er hundlega lag. Nei, þetta er bara ekki hundið, bara gott lag, settu það bara á og hérna.
Fáðu þér hérna sígaret og pönnuköku, án gríns. Það voru ekki bara að ræða það er ekkert að gera. Lagið ekki til hérna? Víst það til hann og sagði þið máðan og Margot fóðum dílitaði þegar það var að í spilin. Gentleman. Já. Viltu freka það heldur en Gangnam Style? Já, Gentleman er helmingi betra lag. Já, bara nýrra það getur þetta ekki sami skíturinn. Bara mjög gott lag. Það er allavega, það er komið hérna. Við þakkum fyrir hlustunum í dag. Kæru hlustendur. Takk fyrir okkur. Og eigiði góða helgi. Rikki ætlar að taka við á okkur. Hvað ertu til 9 kvöld, Rikki? Það er 8, það er Better Blend. Já, betri blandan. Með Bryn Jarmar. Coach Rikki, byrju. Brian Ecclepen er Brian Ecclepen með þér í kvöldu? Nei, hann er með betri blönduna. Hann er, núna komið nýtt nafn á þáttinn, það er betri blöndan. Þá er hann að DJ heima á sér í stofunni. En það er búin að taka það upp? Í Kaliforníu, nei, ég held að það er bara live gefli. Hann er að gifta sig núna, Rikki. Erstu allt niður þig? Það getur að vera, ég veit það ekki. Hann líktur að búin að taka þáttinu upp. Þú veist, hann er ekki búin að gifta sig, hvað? Hann er að gifta sig núna, as we speak. Já, getur vel verið að... Ertu ekki búin að... Þá er þetta bara brúðkaupsveislan. Þá er hann bara heim í stofu með liðinu að DJ í beinni á FM. Þú sást ekki þennan status hjá honum. Í dag breytist lífið okkar að eilífu og takkar Önnu Kristínu Ecclepen inn fyrir klukkutíma síðan near Orlando Beach, Florida. Já, farðu að sjá það. Já, farðu að draðu hausinn og raskatuna og reynda að fylgjast með maður. Kom inn í útvarpið og spjalla við Try Hard út í hann allt niður þig. Vertu bara að fylgjast með þetta alveg körrent. Eigið þið góða helgi, kæru hlustendur, lærið ekki yfir ykkur þeir sem eru í prófum og við heimumst aftur á mánudaginn. Takk hérlega fyrir hlustunni í dag. Egil, takk fyrir daginn. Takk sem leys og Rikki, gangi vel með þáttiðin. Já, gangi þið vel, Rikki. Rikki G stendur það fyrir Rikki Gay. Þessi var þetta besti bandari. Hvernig fannst þið þessi gilsari? Þessi var rándýr. Hæ? Ég verð ekki. Hvernig fannst þið þessi gilsari? Þetta var eitthvað besti bandari sem ég er ekki greitt. Mér fannst þessi helviti góð. Hækki í læginu, dröpa á læginu. Þú ert að hlusta á FM 95 Blö. Á FM 957. Í 10.11 Rhinos á 179 krónur, Coffee Crisp á 99 krónur, Nóa kubbastöng á 59 krónur, Appelsínu Trópi á 179 krónur. 10.11 Fljótlegt og þægilegt. Alvöru eldgrillaðir hambúrgarar og heimalagaðar sósur. Hambúrgarasmiðjan, Grensásvegi. Dominos kynnir. Mér dreymir oft fáránlega drauma. Á miðjum akrinum eru hvítir menn að slátra fjölskyldu minni. Falskur fugl, kominn í bíó. Árið 1909 gastu ekki leyst krossgátu. Það skiptir þig. Af trúalegum ástæðum þá tek ég brakandi stökkt og ilmandi beikonið af hlöllabeikonbátnum mínum. Það þýðir þó ekki að þú þurfur að gera slíkt hið sama. Hlöllabátar, sérsniðin skyndibiti að þínum þörfum. Alltaf live tónlist á föstudagskvöldum frá klukkan 8 og ískaldur Egils Gull á 590 krónur. Skemmtigarðurinn Smáralind. Bomban í kvöld klukkan 20:10 og Stöð 2. Stöð 2 í leikandi áskerpu. FM 95 Blö á FM 957. FM 95 Blö. Virka daga milli 4 og 6 á FM 957. Vantar þig hágæða fæðubótaefni? Kíktu inn á perform.is. Frí heimsending allt land. Perform.is. Hversu gott er brúnt karamellu Nissa? Húðflúraði flóðhest hvað það er gott. Nissa, litríkt á bragðið.